Ũtongoi wa Mũsumbĩ William Ruto nĩwĩkũmbĩlĩtwe nĩ mawũmũ kauta. Ũu wĩũka o myaka ĩlĩ yu ĩtina wa mũsumbĩ ũũ kũlika kĩvĩlanĩ. Nĩkũkalilikanawa kana amũika ma Gen Z ta matwaĩĩsye mĩatĩanĩo ĩla yothothetwe nĩ mũtalatala wa kĩnandũ wa mwaka wa 2024, 2025, na vala kĩĩ kyo kyothetheeie mũsumbĩ kũlea kwĩkĩa saii mũtalatala ũũ, na vala ĩtina wa ĩvyũvĩ yingĩ, mũsumbĩ ĩngĩ walasimĩkie kũmavuta wĩa maminista onthe ateo minista mũnene Musalia Mudavadi. Nĩ kĩlungu kĩ mwanya na Kelly na Mũsangi. Mĩatĩanĩo ya amũika ma Gen Z. Ku reject the finance bill. Enyewe imetukalia as women, as adults, as everyone. Kila mtu amekaliwa na hii finance bill. Tuanze kwanza na wasichana. Okay, pad kitambo, this soft care cities, that is not fair. Kama wasichana. Nĩ kĩndũ kĩmwe kĩtakola Kenya, na vala mĩatĩanĩo ĩĩ na ĩla ya kũsĩĩa makili ma amũika kwĩyumĩlya yothotheewe nĩ mũtalatala wa kĩnandũ mwakanĩ wa 2024, 2025, vala serikali yavanĩĩe kwongelanga wosany'a wa koti kwa kĩmanza kya silingi bilioni 323. Nĩ kumana na kĩĩ vala amũika aa matũmĩe mĩtandao kũvanga mĩatĩanĩo ĩĩ myei ĩtatũ nzelu, vala maĩ na theme kĩvathũkany'o ĩvo ya Reject Finance Bill, Ruto Must Go, katĩ wa ingĩ. Kwĩ matukũ 25 mweinĩ wa thanthatũ, amũika kuma kaunti mbee wa 25 nĩmeyumĩlisye na kĩeleelo kya ũvika myakonĩ nene ya mbunge mena mabango ma Occupy Parliament, na vala ayumbe maendee na ũkũnĩa kura mũtalatala ũũ wa kĩnandũ. Kumana na kĩĩ, amũika mengĩ nĩmoisye mathayũ kwĩsĩla nzĩa ya kũathwa, ĩtina wa amwe moo kũvika myakonĩ ĩĩ ya mbunge. Kwanza, ma MP wetu ambao wamevote yes, wametusaliti sana. Yaani wametusaliti sana, wamesahau sisi na watoto wao. Tuko pale nyuma, wao wameenda wakachukua ile hongo wamechukua, labda wakachukua interest zao, wakasahau sisi kama mavijana na generation ya kesho, na ule mama boga mwenye ako pale chini anafinyika. Wetu wote ambao tulichagua walitukosea, kwa maana wanajua mahitaji ya mwananchi, na lakini walienda bungeni wakaenda kufanya jinsi roho zao zinataka na kulingana na venye shibe zao zimefika. Mi naona ma MP wetu walitukosea, zao hapa Machakos, Honorable Caleb na wale wengine wa Ukambani. Nthĩnĩ wa ũneeni wake, Mũsumbĩ William Ruto nĩwawetie syĩko ii sya amũika aa ta syaĩ sya ũsangĩli, vala wawetie serikali ya nthĩ ĩĩ ya Kenya ta ĩteĩtĩkĩla syĩko ta ii. Ũtalo wa amũika aingĩ nĩmoisye mathayũ vala yu ĩvyũvi yĩĩ ya mĩatĩanĩo yamũlasimĩthisye mũsumbĩ kũlea kwĩkĩa saii mũtalatala ũũ wa kĩnandũ kĩĩ kĩũleelangya muutĩa wa maandamano aa. Amũika aa ĩngĩ nĩmamwendie mũsumbĩ kũvunzya nzama ya maminista vala maminista monthe maũngamiswe wĩa ateo minista mũnene Musalia Mudavadi. Listening keenly to what the people of Kenya have said, and after a holistic appraisal of the performance of my cabinet and its achievements and challenges, I have today, in line with the powers given to me by Article 152(1) and 152(5)(b) of the Constitution and Sections 12 of the Office of the Attorney General's Act, decided to dismiss with immediate effect all the cabinet secretaries and Attorney General of the Republic of Kenya, of the Cabinet of Kenya, except the Prime Cabinet Secretary and Cabinet Secretary for Foreign Affairs and Diaspora Affairs, and of course, the office of the Deputy President is not affected in any way. Immediately engage in extensive consultations across different sectors and political formations and other Kenyans, both in public and private, with the aim of setting up a broad-based government that will assist me in accelerating and expediting the necessary, urgent, and irreversible implementation of the program that we have, including other radical measures and programs to deal with the burden of debt, to explore raising domestic resources and revenues, expanding job opportunity. Recent events that necessitated the withdrawal of the finance bill, which will require a review and reorganization of our budget and fiscal management, have brought us to an inflection point. Ala moisye ndomo kumana na mĩatĩanĩo ĩĩ yu no maendee kũsukumĩa kũkwata haki, ũndũ ũmwe na mĩsyĩ ĩmwe kwĩthĩwa ona twĩ suo ĩtamona ndomo. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi.